Venga, chavales, vamos. Let's start with acusar. To accuse. Acusar. They accused him of manslaughter. Le acusaron de homicidio. Le acusaron de homicidio. Now, cuidado alert. In a business, in a formal setting, acusar means to acknowledge. We acknowledge receipt of your letter. Acusamos recibo de su carta. So when your lawyer contacts you and he says acuso whatever, it means he got the thing, all right? Therefore, acusar, to accuse, the accused one, el acusado, and also as an adjective. And the accusation, acusación, la acusación del acusado. Bueno, adequate, suitable, adecuado. Esto es el modelo adecuado. ¿Te parece bien esto, Pepe? Sí, hombre. Esto me parece muy adecuado. Then we have por adelantado, in advance. You have to pay in advance in that hotel. En ese hotel hay que pagar por adelantado. To surpass, to take the lead. Adelantar. Adelantar. There's adelante in there, forwards. This boy surpasses the rest of the class. Este muchacho adelanta al resto de la clase. Este chico adelanta al resto de la clase. So, adelantar also means to pass. They were doing 80 kilometers and they passed us. Iban a 80 kilómetros y nos adelantaron. Esos chavales iban a 80 kilómetros por hora, tío, y nos adelantaron. Adelantar also means to gain time. Your watch, your clock, gains time. Su reloj adelanta. It also means to put ahead. To put ahead. Put your watch ahead. It is slow. Adelante usted su reloj, porque está retrasado. Adelantar also means to improve, to advance. His Spanish is improving little by little. Su español adelanta poco a poco. A adelantar, chavales. Adelantarse, when it becomes reflexive, means to beat someone to something. I wanted to invite you, but your friend beat me to it. Yo quería invitarle, pero su amigo se me adelantó. Se me adelantó su amigo. Adelante is ahead. Go ahead. Siga usted adelante. Whereas en adelante means from now on. From now on, we will do it this way. De ahora en adelante, lo haremos así. And then, más adelante means later. You will understand it later. Más adelante lo comprenderás. Bueno, ya basta de adelantar todo. Continuamos con la próxima palabra y esa será to make thin, adelgazar. To lose weight, adelgazar. The adjective thin is delgado. Adelgazar.
Comenzar. Moreover, furthermore, además. Además. No tengo ganas de ir. Y además, ya es muy tarde. I don't want to go. And besides, furthermore, it's too late. No quiero ir. Y además, ya es muy tarde. In addition to, además de. Besides fruit, we are going to have ice cream. Además de fruta, vamos a tomar helado. Within, inside, towards the inside. Adentro, adentro. I am going inside. Voy a ir adentro. Goodbye, so long. Everybody knows this one. Adiós, adiós, which means to God. Ajá. To guess, adivinar. Adivinar. I'll bet you cannot guess what happened to me today. ¿A que no adivina usted lo que me ha ocurrido hoy? Usted no puede adivinar lo que ha pasado hoy. Enclosed, you know, as in a letter from a paper email. Adjunto. Adjunto. Adjunto los boletos en mi carta. Please find the tickets enclosed in my letter. Administration. Management. The suits. Administración. Administración. My invoice needs to be paid. Can I talk to management, please? Esa factura mía aún se tiene que pagar. ¿Podría yo, por favor, hablar con administración? Hola, administración. Soy Pablo. 2 palabras. A pagar. Since we have general management, administración, the manager is el administrador. The superintendent. El administrador. And what does this guy do? He manages. Él administra. So, to manage, administrar. El administrador administra la administración. Rap some mo. Excellent, wonderful, admirable, admirable. Esto es un trabajo admirable, chaval. Admirable. Muy fácil. Admiration, wonder, admiración. Admiración. Yo tengo mucha admiración por Pamela Anderson. Corre, que corre por la playa, Pamela. Dios, enhorabuena. Mucha, mucha admiración. To amaze. Admirar. I am amazed at his nerve. Me admira su descaro. It also means to admire. He admired his friend's work. Admiraba el trabajo de su amigo. Pepe admiraba siempre el trabajo de su amigo. To be surprised, to be amazed, when it becomes reflexive, admirarse de. Bam. They were amazed at his courage. Se admiraron de su resistencia o valor o grandes huevos. Se admiraron de sus huevos. Es que tiene un pollo. ¡Guau! Moving on to admit. Very easy cognate there. Admitir. Admitir. He was admitted in the engineering school. Le han admitido
en la escuela de ingenieros. Le han admitido. Now, youth, your teenager years. Adolescencia. Adolescencia. La adolescencia. During my teenage years, I watched a lot of television at midnight. Durante mi adolescencia, yo miraba mucho la televisión a las 12 de la noche. Era el mejor momento para ver National Geographic. Claro, hombre, claro. Where? To what place? ¿A dónde? ¿A dónde? You cannot go where I am going. ¿A dónde voy yo? Tú no puedes ir. Tú no puedes ir. ¿A dónde voy yo? So, ¿dónde is where? ¿A dónde is where to? Where are you going to? ¿A dónde vas? ¿A dónde va usted, señor? To adopt, muy fácil, adoptar. They adopted a little girl. Adoptaron una niña. Adoptaron una pequeña niña. They have adopted a new plan. Han adoptado un nuevo plan. Los jefes han adoptado un nuevo plan. It also means to assume, as in to pick up. He assumed an air of great importance. Adaptó un aire de gran importancia. To worship, to adore, adorar. Adorar. And then to decorate, to fix up. Adornar. The room is very nicely fixed up for the party. El cuarto, el salón, la sala, está muy bien adornada para la fiesta. El salón está muy bien adornado para la fiesta, como el árbol de Navidad. To acquire, adquirir. Adquirir. I'm going to acquire all your games. Voy a adquirir todos tus juegos. So, acquisition, adquisición. Adquisición de tus juegos, chavalote. Customs, the custom house. The guys in suits that, go through your luggage. Aduana. Aduana. They paid customs duties. Pagaron derechos de aduana o aduanas. Moving on to opponent, the guy against you. Un adversario. Ya tenemos otro tren por aquí. Why cannot we just go back to the 90s, man, where all trains passed by midnight? Midnight train here, midnight train there. No, midnight train, cuando hago vídeos de YouTube, chaval. Bueno, perdón. Guys, indicate to an opponent, un adversario. Eres mi enemigo. Eres mi adversario. Haha. Adversity, misfortune. Adversidad. Adversidad. Which brings us to warning. And, warning. Cuidado, alert. A warning is una advertencia. Una advertencia. It's not an advertisement, man. An advertisement is un anuncio. So, cuidado. Advertencia. To notice, to observe, advertir. I noticed some mistakes in his report. Advertí algunos errores en su informe. It also means to advise, to warn.
I am warning you not to do it again. Te advierto que no lo hagas otra vez. Oye tú, mucho cuidado, chaval. Te advierto que no lo hagas otra vez. Ah, I told you so. Ya se lo advertí a usted. I told you. Ya se lo advertí.